Ассаламу алайкум. Суьйре дика йойла массеран. Тахана вайна 21-гӀа де, хӀутасарг бетта, 2023-гӀа шо ду. Шуьца орца Асан, ну, канал Реалити, Human Rights Center Ичкерия и вай правозащитная организация, вай эфир YouTube чохь йоьдуш ю, вай эфир TikTok чохь йоьдуш ю. Шайн дала хаттарш де, комментареш язъе, лайкаш йитте, юха вай стриман ссылка шайн аьтту балахь яржае. WhatsApp чохь, Facebook чохь, массанхьа, TikTok чохь дӀасакхосса шайн кхоссалучул шайн аьтту берг. Ва алайкум ассалам, Мавидин, гражданин Ичкерии, Адаев, Довели, Адлан, все остальные. Ва алайкум ассалам, шаверг а могуший, маьрший вогӀийла шо. Так. Цхьа жима охьаяхийта еза моьтту суна. Вот так, наверное. Так, вай дӀадуьйлуш я, как обычно, вай Генеральный штаб Збройных сил Украины долчаьрга дуьйцур ду вай. Таханлерчу дийнахь цхьа жима алсам байъина муьжги, селханчул а, сомарчул а, сомар дийнахь, цул хьалхарчу дийношкахь, иштта 600 герга вара вуьш верг, хӀинца 730 муьжги вийна. 203 160 ву вийнарг, хӀара шо доладелла, боккха тӀом Украина дуьхьал болабеллачул тӀаьхьа. Цхьа дӀадаханчу суткехь шиъ танк йогӀийна, 60 боевой бронированный машен йогӀийна, 29 артиллерийский система йогӀийна, шиъ anti-aircraft йогӀийна, 21 БПЛА йогӀийна, 12 автомобильный техник цистерни, шиъ спецтехники. Слава Украине, эр ду-кх вай. Дала аьтто бойла-кх шен мохк ларбеш, шен маршо ларъеш лаьтташ болу Украины эскархой, Украины къоман, царна гӀо деш берш массарна. И эр ду-кх вай. Желаю свободы Ичкерии, слава Украине. Героям слава, героям слава. Асан, Бахмут отдали. Бахмут никакой ценности не представлял, кроме как сдерживания террористов. Поэтому никакой роли это не играет. Всё, что нужно делать, гӀазкхийн маттахь аьлча, всё, что нужно делать в стратегическом планировании, Генеральный штаб Збройных сил Украины и их союзники из НАТО делают просто блестящие. Вы увидите супер-супер результаты. В принципе, вы их и так видите. Вы и так каждый день их видите. Что бы ни говорила и ни пела нам русская пропаганда. Живая, живая русская пропаганда. Так, буду читать комментарии отсюда, чтобы было удобнее. Так. Сейчас, подождите. Маршал аьлла, юха язйина вай, сделать модератором аьлла. Суо сайн модератор вийр ву ас. Вукху сайн аккаунт тӀехь. Ва алейкум ассалам, Кавказ. Марша вогӀийла. Шаверг а марша вогӀийла, керла мел вогӀуш верг. Друзья, напоминаю, стрим сегодня на чеченском языке. И давайте поговорим, да, мукъа гражданин Ичкерии. Всё будет Ичкерия. Цхьа шеко йоцуш. Да, диканиг дойла кхунах. Так хорошо, что даже, да, боюсь сглазить, до того хорошо. ТӀаккха тхан министр обороны Германии ву Борис Писториус бохуш ву. Украинан герз ма ло бохучаьрга аьлла шена боху. Украина на произвол судьбы иштта охьакхоьтту, тесна йистар. Тесна витари, тесна дисари. И вайна хӀун ду, нохчашна санна цхьаннена дика хуур дац, тӀаккха сирийчашна а хуур ду. Но Европано, Западно поддерживать ма бира сирийчаш, Асадан дуьхьал арабовлуш. Цундела охьа ма кхосса боху на произвол судьбы Украины. Прекращение поставок оружия сегодня — это конец Украины завтра, боху цо. Тахана Украинан луш долу герз вай сацадахь, Кхана украинцы иза дӀадийр ду боху украинцы дерг. Целью должна быть поддержка Украины всем, что мы можем предоставить. Шайн долу хӀуманна Украина поддержка еза боху. Украинан поддержка йийр ю шуна, о Германин йийр ю шуна, о дин Европано еш ю шуна, Американо еш ю шуна, о дуьнен чохь хӀара Россино орца ца доккхуш, гӀо ца доьхуш висина саг вац, цунна гӀо деш, къайлаха цхьацца, къайлаха леладеш цхьацца бу, но кхин цхьа, короче говоря, ресурс, как в банке, казино, ловза хьо чу вахча. Мел ду хьоьга ахча дала, казиноно выиграть ду олу, хӀунда аьлча казинога ресурс алсам ю. ТӀаккха цундела хӀуъа муха далахьа, Украина толар йолуш ю шуна, Россия оьшар йолуш ю шуна. Да, и эшча, Россия эша йолаелча, тӀаккха хиндерг и ду самое интересное. Иза 18-чу шарахь, 1918-чу шарахь хилла йолу революци, Николай расстрелять веш цаьрша шайн гӀаскхаша. Иштта хан тӀекхача мегаш ю, оцу гергех мегаш ю ханна, но будем наблюдать. А вай нохчийн задача хӀун ю? Вай идея выработать я, консолидироваться дан, гӀо барт хилар, вовшахкхийтар, иза барт вай, вайна хаьа, вай нохчашна юкъахь санна барт хир болуш цхьа а къам дац кху дуьнен чохь. Вай барта вайна юкъахь тешам хилча бу. Всё. Вай а цагах теши, хӀинца вай шичах теша вай, вешах теша вай, доттагӀчунах теша вай, тӀаккха царех теша хилча вай хӀуъа дало цу нахаца царна. А теша вай даца, тӀаккха цига имин берт ца хуьлу цигахь, цхьа хӀума ца хуьлу. ТӀаккха вай теша ца тешийта вайна юкъе бина болх бу. Не просто агентура ю, агентура йоцуча вайна юкъе беш болх бу вай тешам бойуш. Цундела тешам хьан ма беана, вай барт хир бу, тӀаккха вай лаьмнаш свернуть дийр ду, дуй, бараний рог. Цу тӀехь та шеко яц, абсолютно. Цундела вай ойла еш ерг, хӀинца хӀара лаьтташ долу картинах, тӀедогӀуш долу суртах лаьттача, вай ян еш йолу ойла национальная идея хила еза вай, консолидация хила еза вай, гражданского общества, кхуза Европехь берш, цӀахь болчарна тӀекхочуша, хӀинца вай хьагарехь, вайна хьагуш долу сурт ду, 18-й год санна, хӀинца американский разный аналитикаш боху тӀаккха, иштта хетарехь, и санна 18-чу шарахь, 100 сов хилла йолу хенан заманахь санна, точно иштта хир ду бохург дац, но цунах тера моменташ хила мегаш ю, цунах тера хӀума хила мегаш ду. То есть гражданский тӀом, вовшен все против всех, для того, чтобы уйти от ответственности, террористическая банда КГБ, ФСБ и ГРУ, шаьш от ответственности уйти дан, цара криминогенная обстановка йолийр ю, хӀинца и зекаш тӀемаш беш бу, кхин ду, важа ду, иза 91-й годехь санна отвлекающий хир ю, тӀаккха вовшашца цара тӀемаш бийр бу. ТӀаккха цу юкъахь вай дийна дисар задача ю вай, вай дуьххьара вай тӀам юкъе ца озадайта, провокаци юкъеш ца озадайта, хӀунда аьлча провокацеш и хӀумаш вай леладан долахь, тахана вайна вийна волу 300 эзар боккха мах дӀа а белла вай пачхьалкх ю вай дӀахӀоттина. И 300 эзар адамийн синош маха вай бицбойтуш тӀедогӀур ду цара. И дуьйцуш, доцуш тӀедогӀур ду вай цара, дац? Кхин а чӀогӀа хӀума хилахь. Цундела цхьа комитет спасения, нохчийн къам кӀелхьардоккхуш, комитет хила еза, иза вай Ӏедало а дан деза иза, общественникаш дан а деза иза, наха, хьекъал долу наха, дог лаш болу наха цара шайн са а гатдеш хӀума дан деза. Иза комитет спасения чеченского народа, хӀунда аьлча и хӀинца и цигахь и ваккханале йолаелча, йолалуш ю иза, де мел долу. И вай ян езар ю, хӀунда аьлча адамаш эвакуироваться дан доладелча, массо расстреливать бан буьйлабелча, чубихка буьйлабелча, кхин хила доладелча, вай орцанаш даха дезар ду. ТӀаккха к этому лучше сейчас подготовиться, цхьа координационный совет хилла, цхьа комитет, координационный комитет хилла, цхьа координаци йийр йолуш. Вай я тахана къамел до хӀинца, спикерш ду-кх вай дукхахдерш, дац, къамел до-кх вай, например, чохь бистхуьлучара, комментарий язъечара, иза чӀогӀа оьшуш хӀума ду, информационно вай кхета деза, вай долу хьолах. Амма И достаточно, тоъал дац, и хӀума дац, и тоъал дац. Вай комитеташ хила еза, Европарламент чохь хила еза, кхечанхьа хила еза, общественникаш хила еза уьш, обязательно цхьа Ӏедал представительш буй, со Ӏая тӀедийгавийр вуй, со президиумера вуй, баха уьш дац. Любой правозащитный организация хила йиш ю. Любой культурный объединение хила йиш ю. Муьлхха группа людей, частное лицо хила йиш ю. Цо главное, нохчийн идея, нохчийн вай государство, вайн, вай вийна волу 300 эзар сагах жоп дегӀар Международный трибунал по Чечне, по преступлениям против чеченского народа и государства. Иза вай дичахьана, массанхьа вай, оцу тӀехь вай долу хӀума хаа хоуьйтуш, вай болх бичахьана, вай Дала мукъалахь, с минимальными потерями, смута юй тӀе йогӀуш йолу, цигаш арадойр ду. И смута Россия сацаяй, я царна цхьа и ца хилийти, къахьоьгур долуш кӀезиг нах бу, кху дуьнен чохь кӀезиг нах бу ишттанаш, потому что гӀаьскхи до того массарна бале бойла, царна чем хуже для них, тем лучше для всего мира. Уьш вовшен цара пийш юуш, дуьнено садоӀу, теракташ ца хуьлу, коронавирус ца хуьлу, кхин а ца хуьлу, кхин а ца хуьлу, дукха хӀума ца хуьлу, провокацияш ца хуьлу, убийствош ца хуьлу. ГӀаьскхи вовшен бойуш хенахь. Цундела и болх растянуться дан мегаш бу хьагарехь кхара. Хьагарехь, дийцарехь, шаран, шин шаран, кхаа шаран, внутри резня йоле мегаш ю тӀаккха. Резня йолелча, Ӏедале мила вогӀу, хӀун хуьлу разный меттигашкахь. Россия юькъар йолуш ю. Юькъуш ю уже, да, Китайн мотт Ӏамбан беза бохуш къамел деш уже. Володин ву, китайский мотт хила безаш бу, английский мотт дӀаболуш бу дуьнен чуьра туда-сюда, хӀинца китайский. ТӀаккха часть России на Китай дӀагӀур ю часть. Ну, иштта вайн ца хаьа, суна ца хаьа, например, иштта как теоретически возможные раскладки ю вай, хӀунда аьлча дукха слишком много неизвестных событияшка, да, хин йолу событияшка, муха йоьрзур ю ца хаьа. Дуьнен лиъча кхечу агӀор доьрзур ду иза, например, Американ лиъча, Англин лиъча, цара цхьа жиммал шайн хало йича, я кхин затрача йича. Ну, царна оьший иза? Вот вопрос. Царна и ца оьшучух тера ду, хӀунда аьлча гӀаьскхи шаьш долийна ду, и гӀаьскхи шаьш расхлёбывать дича баа ду. Вай проблема, вай царна юкъахь хилар ду. И цхьа проблема ю, вай цундела вай кийча хила дезаш ду оцу проблемашна. Вай арахь дерш бохий, и вай цӀахь болчарна, вай цхьа комитет спасения или координационный комитет для спасения. Иштта хӀумаш лело деза. Массарна а Дала сагӀа йойла шу, ас луш йолу подаркаш. Ца елча хӀума дац шуна, цхьа, кхин цхьа проблема йолуш хӀума дац шуна, вежарий, йижарий. Но елчарна Дала сагӀа йойла шу уьш. Дела шен дуьхьа. Так, ва алайкум ассалам. Ша вега марша вогӀийла, ЧУА, хьо марша вогӀийла. Салам алайкум, алайкум салам. Так. ДМ. Баудин, и цӀе юха а яздеш чунах тера. Кхин хӀун дуьйцур дара. Хьаьа, Баудин, и Чипханова бохуш бара, и цхьа байъан болу цхьа семья яцара гӀаскхаш. Цхьа бераш дойуш чу а баьккхина, дагадогӀу, дуьххьара тӀом бара моьттуш ву-кх со иза, дуьххьара тӀом чекхболуш бара гӀаскхий гӀалахь болуш хенахь. Вай цхьа переговораш йоьлхуш хенахь, хьан доттагӀий бац гӀаскхий. Цара баккха а баккхийтина, цхьа Чипановн семья, уьш гергара ма бац, цхьа буй. Просто царех и жоп де гӀертара со, аша тхо чу а вогӀуш, иштта и хӀума дуьйцуш хилча, и мега хьуна, и хӀумаш мега, иштта гӀаскхаш, зударий, бераш дойуш, вайн чу а даьккхина ша Ӏедал хӀоттича. Иштта мега хьуна, и мега? Мегар ду тӀаккха, хьуна магахь. Так, что Ичкерия, не Ичкерия? ЧӀогӀа говзий, хьекъале дара Ӏадин хаттар, бакъдерг дийцича. Цунна вопрос суна дац, цунна дала. Так, соьгахь дац, цунна дала. Марша йогӀийла, леди Иван, витаю всех вильных людей. Иван, витаю вас, Питер Вольф, ва алайкум салам, ша вега марша вогӀийла. Ша вега марша могуш вогӀийла. Так. Ну, давайте кхин а цхьа жима новость юьйшур ю аш шуна, дац? Киев пытается как можно дестабилизировать обстановку в России, поэтому серьёзно выросли риски терактов в многолюдных местах, на критически важных объектах, заявил террорист, секретарь Совета безопасности Российской, так называемой Российской Федерации Николай Патрушев. Тем самым террорист Патрушев анонсировал планы предстоящих террористических актов своего родного учреждения. Так, вай язвара арабский сендар хьалхе. Разные обстоятельства нисделла вай че. Вай я хьалха вай мотт бар вай, вай букваш, вай элпаш дар вай. ХӀинца и гуьржи, гиний хьуна гуьржи, армянский, и цхьацца долу хӀумаш чӀогӀа вайчарех девлла хила мегаш ду бохуш цхьацца, нехан цхьацца теорияш ю, хӀунда аьлча вай бӀаьвнаш тӀехьа, вай махкара догӀуш хенахь, вай догӀеш дийна, хӀинца-м День Возрождения ду и, 23-чу февраля. Цу хенахь дукха юхийна цара, бӀаьвнаш юхийна, дукха тептарш дагийна, дукха вай информаци хӀаллакйина цара, вай истори ца йита, истори йоцу къам а тӀаьхьало йоцу къам ду. ГӀаьскхий бу истори йоцуш, церан истори выдуманный ю, цундела церан тӀаьхьало яц, будущее яц, стержень яц церан, на чём держаться. И стержень вайгара дӀаяккха гӀерташ, иштта цара къахьегна цара цу хенахь. ТӀаккха цу хенахь вай дукха дайна аьлла гӀерта со документаш, вай письменность долу, старый хьалха письменность хилла йолу хӀума. Вай цхьана юкъахьа, вай элпаш тӀехь хилла вай, ас ма-аллара. Юха Ӏарбой йозанна тӀедевлла вай. Арабский культура юй, иза больше начала влиять на нас в той или иной причине, ну и степени. ТӀаккха юха, ну, цхьацца, ну, ца хаьа суна, хӀунда ду. Суна, например, и вай пентаграммаш яра хӀинца, японцаша шай иероглифаш ю, гуьржаша шай ду, цхьа а ца кхеташ ду уьш, но и церан ду иза. И ю цуьнан дозалла, и ю цуьнан ценность ю, и хьан хилар, хьан истори хьоьгара, хьан догӀуш хилар. Ну, керла хӀума юкъадаьлча, хӀума дац, дика хӀума юкъадаьлча, атта дерг юкъадаьлча, цхьа кхин хӀума дац иза. Ну, вайн иза бух байа гӀерташ, вай бух ца бита гӀерташ, гӀаьскхаша хьегна специально дина ду и къомо ша, цхьана хӀуманна тӀе, делахь иштта дича гӀоле ду вай, вай хӀинца и иероглифаш, вайн гондахь массара а, например, латинский мотт буьйцу, я арабский буьйцу, вай массера а уьш ю аьлла, вай ваьш решение йина, потихоньку я ша-шена лаа лууш къомо и дича, естественным путём эр ду-кх вай цунах. Цхьа а хӀума дац цигахь, это нормально, развитие, так, иштта общество дӀайоьдуш. Цхьаммо насильно дойтуш ду, и вот, и уже кхин базар ю. Кхин къамел ду, иза дац, насильно деш. Цундела насильно дара, иза дика дац. ГӀаьскхаша вайгара и дайа гӀертар, дӀадаккха гӀертар. Цундела вай Ӏарбо йоза хилла, цхьана юкъахь, насильно хилла ца ваьлла ца хаьа суна. Добровольно хиллачух тера ду и, хӀунда аьлча цкъа насильно олуш вайн хезна дац иза. ТӀаккха латинский йоза а хилла вай, хӀинца английский букваш олу цара. Юха кириллица а хилла вай, хӀинца кириллица ю. Юха вай юха а латиница тӀедойла. ХӀинца керла вай утверждённый ю боху иза. Вай цхьацца болу кху чохь язъеш болу вай зрительша, подписчикша, вай единомышленникша, цара иштта яза а до, цхьаъ ву вай особенно иштта яздеш цу маттахь. Хала ду иштта ца бойуш хилча и мотт, и элпаш дойуш ца хилча. Но иштта ю боху иза дац. Суна хаза ца хетий, но ю боху вай. ТӀаккха хела иштта ду-кх вай. ХӀа, ца вуьйшура суна арабский блогершна, Дела реза хуьлда, просто ахь хаьттина дела, яздар и хӀун ду аьлла. Цундела бара аса. И йовлакх и гича дагадогӀу суна. И йовлакх и гича дагадогӀу суна. Так, ну ладно, комментареш вуьйшура вай YouTube чохь. Так, Чечня не Россия, марш вогӀийла, кто... Так, 2000 чеченцев, находящихся на службе МВД, среди которых много насильно включённых, перевели под командование Министерства и скоро отправят в Украину, скорее всего. СЦ. или SC, если по-английски читать, сообщает, 2000 чеченцев, находящихся на службе в МВД, среди которых много насильно включённых, перевели под командование Министерства обороны Беларуси, наверное, да, МОБ или мобильный, что это значит, МОБ, расшифруй, пожалуйста. И скоро отправят в Украину, скорее всего, или под командование мобилизованных, или что ты имеешь в виду? Поясни. Эта информация может быть нам полезной. Асан маршор, асан Telegram Демократический парти чохь ладийгӀар ас цара юьхь Аят Идигов шариатчик ву йоху, политический статус ю Аяде Евросоюзе. Маршал хуьлу, гӀала. Демократический парти чат ладуьйгӀар цара Идигов шариатчик ву йоху. Вац Аят, вац шариатчик, вац дера Аят, Аят конституци ларъеш. Шариатчикаш болуш хенахь, шариатчикаш ца хуьлуш хьан веана ма вуй, ша вега вайх шариатчик ваьлча, юха вай седолча, вац дера Аят. Шариатчик бохург, вот тоже надо понять. ШарӀ бусалба динехь, это закон бохург ду. Вай и термин шац вай нийса использовать ца йича, гӀаьскхаша вай, мостагӀаша вайна юкъа и цу тӀе питана до. Цундела и ду. Шариатчик бохург, законник бохург бу, Дала бохуш волу, законца вехаш волу, ван лууш волу саг бохург ду и шариатчик. ТӀаккха нохчий, бусалба болу нохчий, уьш а Далаца боху законца бан лууш бу. Дала боху законна куьг даккхий, ког баккхий бохург дац. Дала боху законна хӀума ца лачкъош, по чести, по совести ван бохург ду. А там уже уголовный кодекс это регулирует. Цундела вайна юкъахь, вайна гӀаьскхаша, вайна дуьхьал беш боккха болх бу вай эгӀа дан гӀерташ оцу тӀехь. ТӀаккха суна цара сайна а дуьйцу цара, гӀаьскхаша а дуьйцу, полезныйчара тӀаьхьахӀиттина цара дуьйцучунах тешаш болу наха а дуьйцу. Ну, вай и дуьйцура аьлла, оьгӀаз а дахана, оцу хӀуманна тӀе цара луш хӀоттеш ловушка юй, вай бусалба нахий, демократий бохуш, вай декъа а доькъуш. Вай декъа а декъна цара. Бусалба нах ши демократий аьлла декъа а декъна, тӀаккха и ислам демократий ца хилча йиш яц аьлла новый тема юкъа юкъавуссур ю шуна. Кхетий шу, уже дуьйцу суна, масийтта суна комментарий чохь яздина цхьацца гина, что ислам и демократия — это очень схожие вещи боху. Что чӀогӀа вовшен догӀуш ду и, что в определённой степени ислам и есть демократия. Цундела уьш ца декъар дика дара-кх вай. Аят политик ву, тахана ас олург Аят ала йиш яц цхьацца долу хӀуманна тӀехь. Например, селхана Сомар Сотникина интервью луш хенахь, цхьацца долу хӀума Аятца иштта алар. Сан ала бакъо ю, со независимый правозащитник ву, я рядовой гражданин, я не влияю ни на политику, ни на что. Аят Идигов человек представляет государство, представляет деш саг ву. Цундела цуьнан шариатчикашца къамел дан а деза, имаратчикашца къамел дан а деза, массаьрца а дан деза, политик ву, это его обязанность прямая. Цундела вай декъадала иза чӀогӀа дика дац иза, и уьш дац, Дала лардойла вай. Так. Обовязовка будет, будем верить в ЗСУ, и мы обовязовка переможем. Обязательно, Иван, конечно, мы верим. Конечно. Асан, что насчёт театра Кутаева и Закаева 27-го? Будут делать встречу относительно Горской республики. Эти Андрей очень продвигает тему, даже на английском делают анонсы. Не обращайте внимания ровным счётом ни на что, что они делают. Поддержка Руслана Кутаева в чеченском обществе равносильно 0,001%. Демократия — это поддержка народа. Демократия, поддержка — это власть народа. И чеченцы никогда не будут поддерживать никого, кто связан с пророссийскими. Да, найдут, карийр бу цхьацца болу нах, которым беда а дац Кадыров дӀаваьккхича, гӀаьскхашца хилча, кхин хилча, важа мегаш долу хӀума. Амма нохчийн къоманна шаьш хьанца тӀом бина, шаьш охьабиллина болу и нана боккха мах сенах биллина бу, вайн нохчийн къоманна хууш бу, вайна и зе динарш муьлш бу вайна хууш бу, цундела Горский республика хуьлийла, там цара кхидерг леладора, кхидерг леладора, уьш любым способом массанхьа шайн симулякраш юкъа кхуллуш, массанхьа на любые случаи жизни, американцаш цу агӀо дӀахьовсе, раз аьлла американцашна охьайиллина уже красная дорожка хуьлу. Ткъа иштта раз аьлла хьалахьожий, цигахь уже шарикаш хуьлу дӀахецна дац. Иштта массо а хӀуманна тӀехь шайн иштта цхьа беш болх, специалист бу, ресурс ю, тӀаккха империя ю Россия, церан дуккха и нах бу, дуккха рицкъ а ду царна дӀахеца, тӀаккха иштта дуккха, тӀаккха вай нохчий бац, уьш а чӀогӀа цхьа способный а бу вай, дац, гӀазкхашца и валахьа, иштта цхьа даггара, даггара и шен къам сийна цӀарах дагда кийча хир ву-кх иза, дац, иштта просто ша бохуш дерг тӀедаккха. Но, Дала мукъалахь, нохчийн къам Россица связанный долу цхьана проект юкъехь хир дац, Дала мукъалахь. Цара и хӀума дуьйцуш берш бойур бу шуна, кхера а бийр бу шуна, дискредитировать бийр бу шуна, чу а бухкур бу шуна, гӀазкхашца ма хила бохуш вай. Вай гӀазкхашкара жоп деха дезаш ду. Цара и жоп деха а бохуш, хӀинца къамел долийр ду шуна, шуна дукха ца хеза цара и къамел, гӀазкхашкара жоп деха деза вийна волу 300 эзарах саг бохуш долу къамел а ца хеза. Наггахь хьеха деш, иштта наггахь ца бойла олуш. ХӀинца и чӀогӀа дуьйцур ду шуна, инициатива перехватить я, тхо хӀара лелош дара, тхо хьал Гааге чу кечаш чу луш дара, Гааге чу дерг кхетта, цхьа хӀума ца хила, иза тоже очередной симулякр хилий вайн гуш ду. Кхин цхьа симулякр йоцу, кхин хӀума дац. Имитация деятельности, иштта дальше лелор ду. Вай задача хӀинца выработать стратегию, идею, куда нам двигаться, да, национальную идею. Одна из национальных идей вай къоман образование эцар ду, вай образованный хуьли, вай ӀегӀалур дац цаьрга. Вай церан сказкашна попадать дийр дац. Плюс вай информационно открытый площадка хила еза. ГӀазкхашца связанный вега, иза Россия, Украине муха ду, миротворец сайт ю, цу тӀе чу вуьллуш ву, эца, эца, эца хила аьлла. Иштта нах чу боьхкуша сайт хила еза вай. Для этого вайна финансаш еза, для этого вайна нах беза, болх бийр болуш оцу тӀехь. Эца а ца луш, боккха а ца луш, кхера а ца луш, лаьа засекреченный болуш, шадерг болуш. Вай единственный йисан структурша, государственный структурша ю вай, цхьацца бисан нах, которые не светятся. ТӀаккха тӀемалой бу вай. И тӀемалой политические структуры государстве. Кхоъ ма дуй Ӏедал, законодательное, ой, Ичкери государство, кхоъ ду Ӏедал, законодательное, исполнительное и судебное, да, демократическое общество, иштта хуьлуш ду. И цхьа Ӏедал ду иза, но кхаа независимо кхоъ действующий, кхо орган хила йиш ю. Тахана тӀемалой вай исполнительная власть ю иза, тӀемалой. Уьш болуш бу. Церан система чӀогӀа дика ю, хӀинца чӀогӀа закрытая система ю церан. Ма-дарра аьлча, дац, уже церан жизнь ю, образ жизни такой. Но они существуют, болуш бу уьш. ТӀаккха юха политический система ю хӀинца. Президиум правительства ю, например. Кхин а разбросанный разный вай политикаш бу, разный активисташ бу, общественникаш бу, кхин а разный нах бу, которые там, кто-то засекречен, кто-то устал, кто-то там отошёл. Вот и массара а вай судебная система, чӀогӀа важная система ю, и кхел еш йолу нах хила беза вай, уьш хӀинца по шариатской теме бу, бусалба динехь къастадеш. Уьш дукхахберш тӀемалошца болуш, цаьрца связанный болуш, цу агӀо карийр бу вайн. Но дукхахберш уьш я байъан, ну, даже они представляют угрозу как судебная власть, я, ну, замолчать дайтан цаьрга дац под разными предлогами. Ну, да, иштта ду вай хьал на сегодняшний день, вайга дерг. Но на этом жизнь не заканчивается, вай дальше развиваться дан деза, кхета деза, вайна юкъа и тешам юхабан беза. Тешам юкъа богӀур бу вайна юкъа и гӀаьскхи дӀабойлучул тӀаьхьа, вай гӀаьскхи дӀабабеллачул тӀаьхьа. Юха мы возвращаемся к национальной идее, идее, к чему мы идём. Без войны, без провокаций против чеченского народа, в соответствии с международным правом, решение правовой оценки событий, произошедших с начала агрессии России против суверенного, независимого, правового, демократического чеченского государства. Вот оцу направленица вай дӀадоьлла, вай цхьа а проблема йоцуш, вай дӀакхочур ду. И всё это время нам нужно, тӀаккха вай признать дийр ду. Ну, вай признать ца дахь а, кху дуьнен чохь хӀинца Украинано дини, Грузино дини, ну, дина вайна, хӀун хилар вайна цунах. Окху чохь а ду, окху чохь а ду Ичкерица долу хӀума. Идея ю ша Ичкери. Вай ша вега цунах ваша веза. Чем больше вай цунах деши, тем больше и Ичкери йолуш ю. О дуьнено массара признать дича вай цунах дешаш дацахь, вайна и дош хеташ дацахь, вайна цунах и йохка мах представить дан, эзаршкахь нах белла оцу некъа тӀехь. А тахана шина соьманах идея, просто ши дош олий юхку наха и идея. Просто ши сом, ши копеек, или просто дика кӀант ву олий стаг, я просто чтобы там это для, под разными соусами ю. И ю главный йолу идея. И вай йолуш ю, идея йолуш ю, мощный ю, йойр йоций хаьа суна. Просто вот цхьацберш, они легко относятся к этому. Цундела боху аса. Вуьшта ма йойр яц дера. Не таханлера вай чӀогӀа нах ду таханлера. Вай-м дуккха чӀогӀанаш байа а байина, кхиберш а гӀелбина, кхин а хила. О 400 шарахь нохчийн къоман ду и хӀума. Нохчийн къоман. Нохчийн къам ма 400 шарахь хьадогӀур дацара, тахана цхьана чкъуран дагадеана и хӀума далахьара. Я шина чкъуран дайшани, церан доьзалшани, дайш байа а байина, доьзалш чӀир оьцуш, арабевлла шина чкъурах 50 шарахь вай тӀом бинехьара, например. Кхаа чкъуро бинехьара, можно было, хотя уже невозможно. А иза 400 шо бохург, цхьана бӀешарахь диъ чкъор ларало. 16 чкъор тӀемаш беш хьадогӀуш ду вай, это невозможно просто. Просто это железная истина. Вай Ӏад тӀехь, вай мел чӀогӀа гӀеллахьа, вай и шадерг Ӏаддитахьа, 16 чкъор хийца а луш хьабогӀуш хила болу наха, къам ма, иза кхин хийцалур долуш къам дац. Иза секрет в нашем языке ю иза. Вай нохчийн мотт вай цу тӀе дерза а деза вай. ГӀаьскхи маттах дӀадовла деза вай. Аса хӀара стримаш вообще гӀаьскхи маттахь йийр а яцара, ма-дарра аьлча дац. Суна вай хьала гӀаьскхашна мотт буьйцуш болу нахана, американчашна, англичанашна, украинцашна хӀара довзийта сайна ца лаара. Россия Ӏаш болу цхьацца болу нахана сайна хӀара довзийта ца лаара. Аса хӀара гӀаьскхи маттахь йийр а яцара, ма-дарра аьлча дац. ХӀунда аьлча вай нохчийн мотт тӀе довла дезаш ду. Нохчийн мотт вай хуьлий, хӀара ша болу мохк вайгара хьа а баьккхина, вай кху дуьнен чохь диса а ца дисина, вай лахка а, хӀуъа а кхаьрдина, вай матца вай связанный дуьсий, вай къам, нация юьсуш ю. Да, урезаны в правах, там, автономия ма хилий вай цхьана хенахь, кхин а вообще цхьа хӀума йоцуш хилла вай, Чеченский республика вообще дӀа а яьккхина, цунах шайн Терский республикин, вай Казахстане кхин цӀа а ца догӀуш, дӀа а дахийтина шайн план яьккхина, дина хилла ду. Цул тӀаьхьа, цул хьалха а дина, цу хенахь дина, хӀинццара тӀом болуш хенахь, Дудаевс дийцина дагадогӀу, юха а вайн депортаци гӀерташ бара. ХӀинца Ахьяд Идиговс дуьйцуш ду-кх, что и церан идеяш дӀаяьлла яц, церан планаш вай цу махкара дӀадаха, чтобы вай кхачадан, ассимилировать дан, русский дан вайх. То есть цхьа бух боцуш долу нах дан. Муьжги бохург, гӀаьскхи бохург, бух боцург бохург ву. А и бух бу вай главныйнаг. А вайна езаш шадерг а вай долуш ду. Цхьанний доцу кепара истори ю, культура ю, язык ю. Ша долу хӀума ду-кх вай, как для нации, ша долу хӀума ду-кх вай дерг. И хӀума просто вай сохранить дичахьана, вайгахь цхьа хала хӀума дац кхара, ма-дарра аьлча, особенно дуьххьара и тӀом болуш хенахь, и тӀом вайн чу бохуш хенахь, вайн царна дуьхьал хӀоьттина лаьттина долу къам, президент, шу государство яц. Юридически, я ма ю тхан государство, яц шу государство, йоций шуна хӀинца гойту аьлла, вайна хьан чу бохуш бара уьш. Цу хенахь мегар ду аьлла уьш бойдаьхьарий, и президенташ, и хьалхабевлларш, и берш, кхиберш, уьш бойдаьхьарий, цу хенахь наша легитимность, да, юридически хир ярий, но она не стоила бы фактически, цены не имела бы, дуй? А когда мы сразились, и нах не просто къам хӀаллакдайтина цара, олу цхьацца болчара, и нах шаьш белла, нах хӀаллак ца байтина цара. церан нохчийн къоман идея хьалха а яьккхина, шаьш белла уьш. ТӀаккха велла хилча ахь ца байийтина, ты сам умер, ты сам верил в то, что ты делал. ТӀаккха хӀумма дац, одно дело, цӀа ма кхоьссина, там, ветта кхузахьа а веана, сан кӀелхьарвалар хилар. Иштта, вуьшта нислуш а хуьлу, хьан вохуш хуьлу, лазийна а хуьлу, цхьацца шаьвиг тӀемало вац, шаьвиг лидер вац. Но все лидеры, они умерли. Цундела цара отстоять дина, и процедура дӀаяьлла, сложный, самый сложный. ХӀинца вай Европехь ду, вайн шадолу метташ хаьа, вайгахь шадерг ду. Вайна уьшага сами верить в то, что цара еш йолу пропаганда. ХӀинца и чувалла селхана цхьа сомари цхьа блогер вара TikTok чуьра. Цо соьга хӀун ю альтернатива боху. Царна хаьа вай, хӀун дуьйцу хаьа вайна. Массеран а бала кхочуш, ца хууш ма вац нохчи, шаьвиг воккха а ву, хьекъал долуш ву, ша дебил ву бахара цо. Иза просто шена, шийга жоп ца дийгӀийта, хӀуъа шен ала йиш ю бохург цхьа. Шутти, короллан хьалха шутти тактика ю иза. ЧӀогӀа удобный, хӀуъа дӀа ала йиш ю короллега, шутти. Ну, и шут ма вуй, цуьнгара хӀума ца догӀу. Иштта и тактика яра цо избрать динарг а шена бохург. Ну, царна хаьа, шу хӀун альтернатива яла гӀерта, боху цара вайга. И альтернатива, вай альтернатива, вай бакъонаш ларйийр йолуша, вай боккха мах охьабиллина йолу вай пачхьалкх ю. Всё, хьан горский республикаш хир ю, кхин хир ю, массаьрца а вай объединяться а дийр ду, шадерг а вай история хилла а ду, кхин а ду, но таханлерчу дийнахь юридически, правовой бух болуша вай Чеченская Республика Ичкерия, демократическое, правовое, независимое, суверенное государство. Даже цхьаммо и признать ца яхьа, вай нохчий хила дезаш ма дуй, вай маттехь латта дезаш ду вай, вай бакъонаш требовать езаш ду вай. Нам нужно в этом современном мире изучить правила игры и начать вай санна, мел дика ду хаьий шуна, на самом деле, бехк ма билла, дера дийца. Мел дика ду хаьий шуна, вай хӀинца таханлерг сурт дац хӀинца вай хьалха лаьтташ дерг. Вай осознать дича, вай осознать дийр ду вай, цхьана а дагӀа меттиг бац. Мы всё это поймём. Вай 400 шарахь оккупация, вай, войне лаьттана вай оккупация, 400 шарахь ца хилла вай, тӀамца лаьттана вай 400 шарахь. Значит, воинаш хилла вай, выживать даьхьна ма вайна. Любой условиях приспосабливаться дала, это наша кухня, это наша культура, это наша шадолу вай быт. Всё говорит о том, что мы можем находиться в любых условиях и с любым конкурентоспособны ду вай. Это закалить дина вай жизненно, да, вай дайш, де дайш, иштта хьо чурани хьадохуш ма ду, шадерг. ТӀаккха тӀаьхьара окху 70 лет советский оккупация, хӀинца йолу оккупация, юха царский Россия оккупация. Ну, цхьа 200 шо хьалха уже оккупация лаьттина ду вай. ТӀаккха тӀаьхьара Советский Союз йолчу дуьйна, да, цу гӀаскхашна юкъахь лелла ду вай. Оццул дискриминация, открытый, скрытый, массо а дискриминация йолуша, вай выживать дина царна юкъахь. Царел хуже ца хилла вай, бегаш а ца байтана вай, чу а дихкана вай, дайа а дайана вай, шадерг дина вай, къара а ца делла вай, ларам хилла вайга, вайна юкъахь хилла. Опять же, со сен ала гӀерташ ву, дуьне глобальный долуш ду. Мир открывается. И в этом открытом мире вай сан потенциале, вай сан опыте йолуш, жить в этом открытом мире, кху дуьнен чохь къам карийр дац. Жима къам ма ду вай, это нам легче будет, в кулаке единый, барт болуш хила. Вай чётко, вай стратеги, тактик, вай ваьш да, каждый ваьш веш ву вай дийрачунах. Каждый шен закон, шен конституция ларъе езаш ву. Вот тӀаккха хуьлуш бу и. Воцург наказать ван везаш ву. Это закон, это государство. Государство имеет право на насилие, имеет право на лишение свободы. Вай ваьш дӀалуш ю, мы источник власти, как в государстве. Вай цхьаъ вайн юкъера хоржу. И ю власть. Вай как источник, мы на 5 лет ему даём эти полномочия. Пхи шо дӀадаьлча и вайн мегаш ваци, дӀаваьлла олу вай. Иза общий вайн къоман юкъахь хила безаш болу барт бу и, консенсус ю и вай, договор ду и вайн юкъахь хила дезаш дерг. Вай массара а лара лоруш. Пхи шо дӀадаллалц са а детташ, и мел вова предательство цуьнгара ца яьлчахьана дуй, явно измена государственным интересам, национальным интересам ца хилчахьана. Государство а яц главнинаг, нация ю главнинаг, къам ду главнинаг. И вот в этом мире, в глобальном мире, дуьне хийцалуш, вай возможность ю. Конкурентоспособный ду вай. ГӀаскхашна юкъахь выживать дина долла, кху Германия, Америка, Франция, массанахьа хьал цхьа нохчашна доцуш долу хӀума ша а ца дуьйцуш хьал, ксенофобия, расизм, религиозная нетерпимость, вай нохчашна доцуш хӀумаш ду уьш. Война в силу войны, в силу пропаганды, в силу соседства с фашистами и с ксенофобами, имперцами, Ӏийна цаьргара перенять дина и хӀумаш вайца цхьацца ду уьш. Уьш дӀа а дохуш. Антисемитизм, антиамериканизм, только антирусизм хила еза. Кхин цхьа хӀума хила а ца еза нохчашна. Иштта хила ву, вай цхьа а американцашний, жуьгташний цӀераш даьккхина кличкаш хаьий шуна? Ца хаьа, а гӀаскхашна муьжгий, чалахь вина муьжгий, иштта и хӀума олу вай. Это долгая история ю иза, да. Цундела вай оцу хӀуманах кхета а кхетта, национальная идея получить образование, все должны учиться. Вай Казахстане цӀа даьккхинчу хенахь, ша верг высшее образование, ахча делла, бохча делла, тӀаьхьара етт боьхкина, шайн чуьра бер деша вахийта гӀерташ, высшее образование яккхийта гӀерташ дара. К концу 80-х у нас были интеллектуальные слитки, элита у нас была. К концу. При всём при этом полностью номенклатуру вай Ӏедал хьалаьцна, чеченши, ингушиши, и Ӏедал хьалаьцна Ӏаш церан шайн гӀаскхи КГБ Ӏедал дара. И несмотря на это, у нас была большая прослойка населения, очень грамотная. Вай гӀаскхи мотт бийца, церан мотт, образование вай гӀаскхашкара бен хьаэца яцара, вай Советский Союз оккупация долуш. ТӀаккха вай гӀаскхи мотт буьйцуш берш, гӀаскхашалла шерий, цӀений, къоргий хууш, гӀаскхи мотт хууш бара вай специалисташа, вай хууш бен. ХӀунда аьлча мы учились на этом, лучше них учились. Таким же макаром мы должны выучиться английскому языку. Английский мотт хиъча, вайна ца оьшу, кхин цхьа а мотт ца оьшу вай. Вай нохчий, вай ядро ю, наш язык, нохчий мотт. Иза вай ларбан беза. Обязательно интернет чохь Google переводчик, и ша йолу, и Т9, и шайга на чеченском языке обязательно вай и хила езаш ю, и ца хилла долу къам исчезнуть дийр долуш ду. Язык исчезнуть дийр долуш бу, и доцуш хилларг вай язык популяризировать бан беза обязательно. А так, английский язык, хӀинца тахана вайн гӀаскхи мотт ма хаьара, вайн английский мотт хаа беза. Английский мотт хьуна хаахь, хьуна китайский хаа ца беза, хьуна арабский хаа ца беза. ХӀунда аьлча хьо любой Ӏарб пачхьалкх, Ӏарб махка вахча, цигахь ша верг английский мотт хууш ву. Хьо Китае вахча, цигахь арабский хууш ву. Хьо Японе вахча, цигахь арабский боху ас, английский хууш ву. Хьо Африке вахча, английский, французский хууш ву. Муьлххачу а хьо дуьненан йисте хьо дӀавахча, английский мотт хууш бу. Это международный язык. Хир болуш бу, болуш бу, ближайшее время, может, ближайшие века бисбегаш а бу иштта. Потому что дуьне без границ хир долуш ду. Уже яц границаш. Тахана ас деш долу къамел а дуьнен чохь массо а меттехь сагана ган йиш йолуш ду. Граница яц бохург ду иза. Иза бохург дац со граница дегӀавалар, физически сегӀавалар. Уже хьаделладелла дуьне. Дуьнен чохь хӀинца кхуллуш дуьне мел ду, полностью спутникаш ю, Starlink олуш йолу. ХӀинца вай пользоваться деш йолу интернеташ а, вышкаш а хӀиттеш, вышкашца пользоваться до вай, лаьмнаш кхаьчча, Африке кхаьчча, вайгахь интернет ца хуьлу, связь ца хуьлу. Потому что вай вышкан гена долу. ГӀалахь дуккха вышкаш ю лаьтташ, цхьана вышкера хьо сегӀаваьлча, цо ца лоцуча, окху вышкано лоцу, и всё, ты не замечаешь, иштта пользоваться деш ма ю вай интернет, вайн хуучарна. Хаьа иза, ца хуучарна аьлла боху ас. А хӀинца полностью, дуьне полностью сетка санна покрытый, Starlink интернет хир ю, Африкехь, хьо миччахь валахь а, напрямую через спутник хьайн интернет йолуш. Значит, ты будешь контролируем. Это нужно понимать. Тахана хӀара шайолу телефонаш вайн хьалха Ӏоьхуш, вайн мел йолу информация гуллуш ю. Это боккха ницкъ бу иза. Страшно боккха ницкъ бу иза. Вочу нахе карадо дахь, дукха хӀумаш, вон хӀумаш а далур долуш ницкъ бу иза. Но мы надеемся, что будет. И для этого мы можем отказаться от всего этого, сказать: нет, это всё кафирские штучки, вай, короче, иштта дац, порох, уьш дац вайн, короче, будем чисто шалча тӀехь. Мы можем так остаться. Так невозможно, вайн ма хаьара. Прогресс, цивилизация, развитие, мы вайга сацалур долуш хӀумаш дац уьш, но вай есть возможность выучиться и стать надёжным, уверенным, субъектом международного права, цифрового права в этом новом мире, но новый дуьне кхоллуш долу. Иза оцунах кхета а кхетта, оцу тӀехь вай болх бой, массара цхьана саге далур долуш дац и, даже власть вайн ма хаьара кхоъ ю вай. Судебный, исполнительный, законодательный. Цундела цхьана саге хӀетте-хӀетте далуш дац иза. Вай государство парламентский ю. Кхетий шу, президентский яц. Вай Дудаев, ва генерал вара, къонах вара, великий человек вара, цхьа шеко яц. Но он только исполнял надзорный орган, как прокурор. Да, он представлял наше государство и контролировал соблюдение, гарантуя Конституции, тӀехь дерг кхочуш хуьлуьйтуш, Ӏедало болх беш дерг а шен цхьацца хӀума. Даже у него многих полномочий яцара цуьнан, кхечу президенташка, кхечу государствашкахь йолу. Просто в силу обстоятельств цхьацца шен полномочий ара волуш цхьацца решение йина цо уьш, но как только они не соответствуют Конституции, они отменяются. Такое бывает. Сложное время, военное время, хаос, там, хӀун а хила йиш ю, даже преступник хила йиш ю президент. Дудаев ву ца боху. Вообще, просто этот закон не принимается, потому что он не соответствует Конституции. Вай парламентский ю, парламентско-президентский ю вай, и президентско-парламентский ю вай государство, но большая часть вай всегда хилла ю вай парламентский ю государство. Так, соответственно, кхо ветвь власти хилар совнаха, цу парламент юкъахь хила беза вай нах. Уважаемый нах хила беза, хьекъал долуш нах хила беза, грамотный нах хила беза, опытный нах хила беза, шаберш хила беза. Так, цундела это должна делать сообщество, общество наше всё это должно делать. Это сразу деш дац, шаг за шагом, десятилетиями вырабатывать. Хьай цхьа культуру, я не знаю, хьай цхьа науку в этой области, что судья, что судебная система, что законотворческая система, массанхьа, что те же военные, полицейские, спецслужбы, полицейские спецслужбы хила ма еза вай, тахана вай депутаташ хиларха, и депутаташ эца йиш ю, кхераба йиш ю, дискредитировать ба, шантажировать ба, уьш ларбеш. Спецслужбаш хила еза, полиция хила еза, государственный деятель, например, и валахь, политический деятель, общественный деятель, и валахь. И лар не шега ницкъ бу аьлла хьаяккха еза цу спецслужбу и цуьнгара, я шена марионетка еза цо цу политиках, шен гӀуллакхашна хьаш-хьаш кхочушдайта. Тоже разделённый хила дезаш ду. А наоборот, цу гӀо дан дезаш ду и спецслужба, хӀинца Россия, КГБ, ФСБ, это не просто Абдурахман Авторханов связь-доккху, не просто политическая полиция, сыск политический, который там контролирует этих чиновников, этих политиков. Это есть субстанция, боху цо, ег ю боху цо. А вай даже политический сыск хила ца еза. Абсолютно свободно хила везаш ву, политик хуьлийла иза, общественный деятель хуьлийла иза. До тех пор, пока он не переходит рамки измены, нарушения Уголовного кодекса, там, коррупция хуьлийла иза, я предательство хуьлийла иза, я шпионаж хуьлийла иза, кхин хуьлийла иза. И в момент араваллалца и полностью шен луъург дан йиш йолуш ву, как политик, дуй, как общественный деятель и так далее, и так далее. Ну, шуна массарна иштта хууш ду-кх ас ца дийцича. Цундела болх бан беза-кх вай, вежарий, йижарий, уьш там потенциал мощный ю шуна вай, просто вайгара хотят перехватить инициативу разные. Кутаевы, разные там, третьи, десятые и так далее. Да по этому поводу должно вай общественникаш обращение еза. Например, иштта хӀума хилча, да, например, ас сайгара йо и хӀинца, иштта аьлла. Ну, там, например, ас цхьаммо йича, ма сох маргинал вагӀерча бохуш, цхьа хӀума вац, цхьанина, цхьа вешаш вац, цхьанина интересно дац бохуш. Они это, эти излюбленные тактики игнорировать и так далее. Но бакъдерг цаьрга гӀайла даккхалур ма дац, тем более вай 95% взглядаш цхьатерра йолуш нах ду. Наказать преступников, вывод войск, деоккупация нашей страны. Поэтому иза церан гӀуллакх хир дац в любом случае. Но должны делать общественники, должны делать те люди, кто представляет себя нашим правительством, кто представляет себя нашей властью. Цара болх бан беза, бакъдерг бакъ хила деза, массара а бан беза болх. Уьш критиковать бан а беза. Тахана со Ӏедал ву аьлла саг дӀахӀоьттина хилча, цунна даже вай ахча луш дацахь, да, цунна баркалла ала деза, ахча луш, зарплата долуш Ӏаш волу саг санна, чегӀо ца веза, я аккуратно ала деза. Но критик ян еза. Массарна а ян еза критик. Хьанна а ян еза критик. Тахана вай санна нохчий дипломатично критике хууш къам дан а дац. Ала хуург, донести дан луург, кхидӀа луург, иштта дан йиш ма ю критик, дипломатично ян йиш ю. ТӀаккха деш дерг тахана мел кхераме ду а хаа деза. Массо а Ӏедална, Ӏедал юкъахь болчарна, Ӏедал ву аьлла дӀахӀоьттина волу саг, он, считай, себе на груди мушку нарисовал дуй, тоха шена, бохург санна дерг ду, гӀаскхаш тухуш ю, тоьхна ю, байъан бу, бойур бу кхин а шайга вийлуш верг. ХӀинца бакъдерг дийцича, тишъелла церан хьал, но труп, разлагающийся труп, он может просто убить своим вот этим трупным запахом, трупной палочкой, не говоря уже о том, что в России пока ещё есть возможности. Иштта ду шуна, ца хаьа ца боху, но иштта сайн мнение ю-кх ас юьйцург, тахана дӀагулделлачара вай дац. Так. Давайте, окху чохь юьйш вай. Ва алейкум ассалам, Ребель, маршо. Баьхкиний рублёвыйнаш, Сулим? 15-рублёвыйнаш чу баьхкина. Так. Комментарий язйича, 15 сом ло боху кхана. Так, давайте комментарий юьйш вай. Адам, ва алейкум ассалам. Так, селхана Адам польскичуьнца вистхилара со, и Адам грузинский вац иза, дац. Это я выяснил, де он. Де он, дец он. Сейчас очень много возможностей учить разные языки и курсы онлайн. Если есть желание, каждый выучит. Совершенно. Английский ма вай хӀетта-ветта Ӏамо безаш бу шуна, ненах. Просто Россия вай оккупация кхин 100 шарахь ара ца довлахь, интернет и мел хуьлу вайн английский мотт всё равно оьшуш бу шуна. А вай оккупацияра пхи шо хан ца йолуш вай арадевр ду шуна. Пхи шо хан ца йолуш, может быть, дальше, раньше, в этом году, в следующем, любой момент хир долуш ду шуна. Цундела ша вайга кийча хила веза. Но вай ара ца довлахь, довлахь, развиваться дай, учиться дай вай обязаны дукха. Это должна быть национальной идеей. Здесь тоже пару 15-рублёвых. Да, да, Ребер, дукха бу. Ну, сагатдо цара, дац. Так, да, что интересно, так, интересно, почему я не могу отправить сообщение? Странно то, что я написал на чеченском, я не смогла отправить. Да, странно. Да, что интересно, всё это сделал один человек, Илон Маск, это идея одного человека, поэтому важно отметить, что каждый человек — это вселенная, которая может генерировать гениальные идеи. Совершенно была бы возможна, лишь бы была возможность реализации своих идей, всё это даёт западная цивилизация, да. И да, и вот здесь Фисосити пишет, что вряд ли одного человека. Да, я тоже думаю, что это не одного человека идея, цхьана стеган идея яц, конечно же, но дерг долуш ду. Западная цивилизация всегда была развитой. Древняя Греция, Римская империя, прогресс и сейчас. Да, совершенно. Любая цивилизация, которая развиваться деш, история, следит на цивилизацию, она была передовой. Поэтому она и становилась запоминающей для нас, будущих поколений. Тахана англо-американские цивилизацию, цхьа без преувеличения, церан цивилизацию, это западную цивилизацию, и шадерг ду, но остро сейчас именно по прогрессу, по инновациям, там, технологиям, в праве, дукха массарийн вклад, цхьа къамел доцуш, китайский, арабский, шайолу цивилизацияш. Но вот сегодня на передовой англо-американский ю аьлла хета суна, ю аьлча гуш ю-кх и цивилизация. Цунна дуьхьал ваьлла ву Путин, и цхьа шанс яц цуьнан. Никакого шанса у него нет. Ни у него, ни у фашистской России. Так, ассаламу алейкум всем. Аслан, хьо марша вогӀийла. Ва алейкум ассалам, Делера салам, марша вогӀийла. Адам, марша вогӀийла. И сов ду царна, Аслан, дера ду гражданин Ичкерии. Сов ду, Аслан, мочил, мочит и будет мочить, хьонки жахар. Да, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Ичкерия будет свободной, Дала мукъ лахь. В 2025-м Ичкерия будет свободной, Адам Меда. Хаза хета суна, цхьацца чу олий, раз олий, чу хаа бо, объясните, Адам. ХӀунда хир ю 25-м? А хӀунда ца вали а 23-м хилийта? Срочно цӀа дала дезаш дара-кх вай бохуш. Суьйре хилла. Аслан, наша демократия — это чеченская демократия. Конечно же, демократия наша имеет свои особенности, и она, конечно же, основывается на нашей культуре, на нашем уникальном, самобытном развитии нашего общества, конечно же. Но она демократия, и в этом её ценность. Демократия — это когда решают коллегиально, когда решает народ, и нет никакой тирании, нет какого-то там человека, со ду шу Ӏедал, со ву шу бохуш верг. Ага, это нам не подходит. Так, давайте дальше, друзья, да. Всегда выбирайте самый трудный путь. На нём вы не встретите конкурентов. Шарль де Голль. Элар ишнаг. Не лучше говорить каждый раз «чеченская демократия»? Гай, ну, не существует. Можно, ты можешь говорить «чеченская демократия», бо, так, цхьа выделяться деш, цхьа хӀума подчеркиваться деш хуьлу. Тахана ахьа демократическое государство по правилам международного сообщества, дуьнено, цхьана Америка, ну, англо-американский ю боху аса цивилизация, но это цара придумать йина яц цара. Цара раз аьлла дӀахӀоттийна яц. Кхуза дуккха къаьмнаш, оха Германино дуккха ладдина, Францино дуккха ладдина, дуккха къаьмнаш йина, Индино йина, Китайо йина, исламский миро, мусульманский миро йина, дуккха вкладчи йина, все вкладывали, жим-жим. Вай нохчий йина, чисто наша чеченская, хурриташ дуй, хуррита, Урарту дуй бохуш ма дуй, это тоже же откуда-то идёт. Плюс вай тӀом бара, и стремление к свободе, дукха хӀумаш ду цигахь. Каждый делал свой вклад, который он мог делать. Поэтому дуьненан юкъара низам царна вайн мотт хаахь, вай дагӀа вайн лууш. Да, вайн гуш ма ю Европе, ша деш хьа а даьккхина, Ӏаш ма дуй, цхьа а вай полкиш, армеш яц, вай тӀемаш беш болу, например, Украинехь болу нах, абсолютно демократический общество, абсолютно керстачаьрца, иудейшца, массаьрца цхьаьна окопаш чохь лазийнарг, хьо хӀара вуй, важа вуй ца бохуш, ара воккхуш верг, задание вуй, хӀара дуй, важа дуй ца бохуш. Бехаш нах бу. Сирехь цхьа группа елара вай, гӀаскхаш пропагандица, аьшпашанца, цхьа радикальный движение еш. Уьш дӀабойла, кхета а кхетта, цхьацца берш обман хили, цхьацца берш хьан сийгӀа а бойла, дийна шавиг вима ца вийний цига дӀаваханарг. Дуккха сиха а бойла, дуккха берш кхета а кхетта. Дуьненца вай да дезар ду, вай Россица да дезар дац. Дуьненца взаимодействие Россица вайн ца лаахь да дезар дац вай. Цхьа а вообще дика а, гӀо а доцуш боху ду сан. А дуьненца вай взаимодействовать дан дезар ду. ТӀаккха, зачем нам, у нас там подчеркивают, мы чеченская демократия? Демократия, хьайн Чечне ахь йиннарг хьан демократия ю-кх. Хьуна ца мегий парадаш, ахьа и йийр яц кхин парадаш. О, дуьнен тӀехь цхьа да вац кхин вайга яйта, вайна и мегаш яц. Хьуна, например, там, арабский культури царна шича шичиг маре гӀитта, хьуна ца лаьий? Никто нас не может заставить. Ни, там, арабская культура нас этому не может заставить, ничего. Вайн ца лиънарг вай дан ма ца до, вай дайш, вай вари дайш. Да, цхьаъ вер ву и деш верг, ишттаниг деш верг вер ву, важа а вер ву, шена иштта лаьа цо эр ду. Это его право. Цуьнан, ну, общем, къомо тӀелоцуш дац. Как вай радикализме. Радикализм — это уничтожение нации. Любая радикальная форма, даже для самых больших наций, это катастрофа. Катастрофа. Хилла ю иза. Немцаш, нацисташ шаьш, великий раса ю шаьш, шаьш арийчаш ду шаьш там, хьалхе заманахь дуьйна дӀадохуш чӀогӀа къам ду, иштта кортош хила деза, вуьшта хила деза бохуш. ХӀума ша леладина, кхаьрна хилла катастрофаха хӀинца а метта баккхаза бохуш, и хьагӀ а ца баьхьаш, до того цунах чам баьлла хӀуманах. Цхьаммо ницкъ дайтина ма дац, шаьш лаа а лууш, ара а бойла, нехан пачхьалкхаш хьа а йохуш, хӀинца Россия санна дӀабуьйлабелла. ТӀаккха то же самое касается и нас. Вай культура ю, вай дехаш ду, вайн луъург бен вай дойтар дац, вай цкъа радикальный хилла дац. Радикальный хилларе вай дисана хир дацара. Золотая середина, муьлхха хӀуманна тӀехь юкъера меттиг, и дика ларалуш ю. Да, индивидуалист хила веза, да, яркий хила веза, креативный, цхьа современный, цхьа керла хӀума доккхуш хила веза. И дан а ду вай. Массо а хӀума ду вайца. Просто и къам Ӏаддита деза вай. ТӀом бе а ца бохуш цу къоме. Иштта хила а ца бохуш. Радикально хила а ца бохуш. ХӀара де а ца бохуш. Давайте созидать, давайте договариваться, давайте учиться. И всё. Если говорить чеченская демократия, вас лучше чеченцы поймут. Я кхета со ахь бохуш верг. Соьга олу иштта цхьа цум, иштта цхьа товш алара ахь, например, ахь алара, например, ламаз хан долуш хенахь, хьо ламаз деш хилча, хан тӀекхаьчча хенахь, мо хийцало кху ламаз хан, маьркӀаж хан хила, йо, пхьуьйра хан гӀуьлла, Ӏай, например, истаьлча стрим еш, генаваьлча, хьевелча. Саца, саци. Хьайн ламаз де, например. ТӀаккха нахана хазахетар ду туда-сюда. Ну, сан задача яц нахана хазахетар дан. Хала ма хета царна да. Не, конечно, цхьа вас яй халахетар дан гӀерташ вац со. Но вай дерг хила дезаш ду. Не нужно там понравиться, зачем-то бежать там. Может, кто-то появится, кегийнаш, я верю, молодёжь появится. Молодёжигахь ду аш ша дерг. Молодёжь, хьан юкъенега, хьан гученега, хьан гуллунега, вообще ша долу переменаш, измененеш дӀагӀуш берш молодойнаш бу. ТӀаккха цара хаза а дуьйцур ду, кӀеда а дуьйцур ду, вохка ца велчарна. ГӀазкхаш царна хьо вохка а велла, хьо ца хуьлий? Хьо турпалхо ву, хьо къонах ву, хьо ша верг ву, хьайн доьзалан ву, исторехь ву, къоман ву, махкан ву. Вохкалуш вуй, ну, тӀаккха хьайна хуьлуш долу ши сом ду-кх, всё, хьан мах и бу-кх. Миллиард и дала а вохкалуш вуй, цхьана соьмана вохкала а вохкалуш вуй. Иштта. Надо работать делать, надо. Надо не понравиться, а объяснить им чеченской демократии. И иштта аьлла мегар шена луучо. Цхьа разница яц. Но ас эр дац. Так, пойдёмте дальше. Яла, шича муха яьлла, ма бен къам хила деза. Ну, суьйлаший распространённый ю и практика, цаца долу ярташка особенно къаьстина ду церан, и не только у суьйли, дукха бу. Так. Пойдёмте дальше. Да, ас хьалха элира, мила го хьуна вай куьйгалхо нохчи, асан вопрос, джамаатчики какую роль будут играть Ичкерии? Суна ца хаьа хӀинца, Адам, джамаатчики какую роль боху ду. Тахана вай тӀом беш хенахь, вайна львы Аллаха оьшу вайна, оьший? Шен синош дӀалуш берш, леташ берш. ТӀаккха Делах тешаш а валахь, хьо ялсамане ван гӀерташ а валахь, хьуна хӀара дуьне шадерг а иштта-вуьшта гуш далахь, ты должен действовать, дац? ТӀаккха хьо оцу тӀера дӀа а ца волуш, вала везаш ву хьо. Хьайн взглядаш тӀера дӀа а ца волуш, цунах тешаш волу. Так, когда ты человек ничего не делает, он просто симпатичный, высокий, подкачанный, там, ухоженная борода у него, там, баьккхина хаза прическа йолуш, да, там, что чисто кхузахь нисйина, хӀара дӀанисйина, ну, как положено, хӀух дукха берш, хьовсуш ша берш, ша берш бац дукха берш. Так, цара уьш хӀун жамаӀатчигаш бу, суна ца хаьа. ХӀун государство ян гӀерташ бу уьш. Пока Россия, пока Украина там ослабит Россию, потом Америка признает Чеченскую Республику Ичкерия, кафирский законаш, низамаш, шадерг а. А потом они придут и скажут: нохчий вуй, нохчий сий лардеш верг, нохчичун вас ян ца лууш верг, нохчичун некъ хадабан ца лууш волу, нохчичун тӀе а баьккхина эр ду, хӀинца оха бохург дийр ду, хаза дийца а мег, кхерамаш туьйсу дийца а мег, вуьш дийца а мег, хӀинца оха бохург дийр ду аьлла. ТӀаккха хьуна хӀумма ца хаьара. ХӀинца, например, договаривается Аят Идигов, который является конституционалист, или Алла Дудаева договаривается. Алла Дудаева вообще зуда ю, цунах вообще баша ца беза, по их логике, да? ТӀаккха цу Алла Дудаева признать йо-кх, например, американцаша, тӀаккха цара ахча выделить до вайна шадерг а, дукха хӀумаш гӀо до-кх цара вайна. Вот так они это могут сделать. Одним щелчком, да йиш йолуш ду, цара и дийр а ду. Цунах вай дог тешна ду, вай цхьаъ дахь, вай требовать дахь, просить дахь. ХӀума ца дахь, дийр дац, им тоже это не нужно, да? А потом приходит и говорит: хӀинца хьажа, хьуна хӀума ца хаьа, хьо зуда ю, хьо дӀаяьлла кхузара. ТӀаккха ас хӀинца объяснить дийр ду аьлла. Ца йолу, а хӀун дуьйцу хьо, хьо хӀинца гӀуртке боху аьлла, а, хьо муртад, кафир, уьнан динарг корта баккха беза, иштта вахуш ву. Вот я не знаю, хӀун шариӀатчигаш бу а буьйцурш, хӀун нах бу уьш буьйцуш берш. Бусалба нах вай шадолу къам ду, почти шадолу къам эр ду-кх вай. ШариӀатчигаш, муьлш бу, жамаӀатчигаш, жамаӀат любая группа боху ду. Если там радикальная форма ислама, которая нам будет запрещать жить по нашим законам, соответственно, нашей Конституции Чеченской Республики Ичкерия, которую мы призываем уже 35 лет мир признать нас, и в конце концов вай признать ма диннехьа, хӀан-хӀа, шу кафирш ду, шу муртадш ду, шу хӀун яа динарг ду боху, суна иза, ну, античеченский деятельность хета. А так, жамаӀаташ хила еза, бусалба нах хила беза, маьждигаш хила деза, ламаз хила деза, Ӏамадеш Къуръан хила деза. Ну, всё должно быть по доброй воле делано. Чем суна ца хаьа, Залужный вийна боху, лазийна боху, суна хезна дац. Билл о правах, например, США, например, сам народ установил эти права для себя, и эти права у них на протяжении больше 300 лет неуклонно соблюдают. Такие же права принимает в своей конституции любой народ по месту жительства, да? Многие народы не знают на своем языке слово «свобода», а нохчи за день многократно повторяют слово «свобода» при встрече и прощании, говоря: «Могуш-маьрша вогӀийла, гӀойла, вахийла, амин». Да, совершенно верно. Так. Билл о правах — основной юридический документ, гарантирующий личные политические права и свободы граждан США, включает в себя первые 10 поправок Конституции США 1787 года. Они были предложены Джеймсом Мэдисоном 25 сентября 1789 года на заседании Конгресса США и вступили в силу 15 декабря 1791 года. В В первые годы существования американского государства в тексте Конституции США не было статей, ну и что, и ты не дописал, мича ю иза? Не было статей. Поэтому мы знаем, что такое свобода, так как мы детей воспитываем на родном свободном языке, боху Хьонки Жахар. Да, совершенно верно. Россия, ОП яхчан, шариатчи и так далее исчезнут, некому будет их кормить, некому будет их кормить. Да, леди, если КГБ судьей, над КГБ СССР, ФСБ и ГРУ царна тӀехь судьей, тӀаккха не будет финансирования, не будет руководства, тӀаккха они заползут под корягу. И всё. Вай уьш нах байъина боцурш, там, кхин цӀий, одиозный террористаш боцурш, люстраци йина, Ӏедал юкъе боккхуьйтур бац вай, цхьа и санна болу нах. Мы будем жить, поживать и добра наживать. Но я опасаюсь, что уьш совцур бац. Совцур бац. Но совцийр бу-кх тӀаккха. Дала мукъалахь, совцийр бу-кх вай тӀаккха. Так, пойдёмте дальше. Уйдёт Россия, исчезнут и шариатчики, и жамаатчики, и на них мода тоже пройдёт. Чечне нужны грамотные люди. Да, Руслан, совершенно верно. Так. Чечня богатая земля, нефть и так далее. Совершенно верно. И не только. Ва алейкум салам, Уста, маршо. И не только нефть, газ ничего не значат. Скоро не будет пользоваться таким спросом нефть, газ. Всё перейдёт на электричество, альтернативные источники энергии, из света, из воздуха, из морских волн, из чего, из воды будут. Из солёной воды будут, на водороде будут делать всё. Человечество развивается семимильными шагами, да. Так что всё будет Ичкерия, шек дӀа ма довла, шадерг дика хир ду. Дала мукъалахь. Так, нохчи а вух, марша войла. У нас благодатный край. Да, Гая, совершенно верно. Край у нас благодатный. Самое-самое главное — иметь путь, цель, куда двигаться. То есть национальная идея. Да уж. Алла Дудаева в строю тоже. Да, конечно, Алла Дудаева входит в этот президиум правительства. Алла Дудаева входит в президиум правительства. Так, давайте. Нохчий, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Всех, ша ве келчу веанарг, марша догӀийла, ша вега марша могуш вогӀийла. Аслан, нийса бу, как говорится, нам не нужен чёрный флаг. Ну, ахь ма-аллара, безлой йиза-кх вайн шайн къоман дай болуш, Аслан, тӀаьхье кхуьуш вай. Аренца вай массо а. Да. Да, главное, вай чурчана, вай мотт буй, нохчий мотт бу шун, главное, иза сохранять бан беза. Кху чат чуьра назад ваьлча, юха чу ма ца вало. Ца вало, Чечня, Россия. Ну, они работают, цундела кхузахь Мустан вар моьтту суна язъеш вай, кӀезиг бу зрительш туда-сюда бохуш. Мустан, вайн цара мел новкъарло йо хаьа хьуна. Вай цара мел новкъарло йо хаьа хьуна. Поэтому ничего удивительного, не только кхаьрга технически новкъарло йо. ХӀинца чу ца валуш, хӀинца модератор ву-кх вай Чечня, не Россия, YouTube чохь. ХӀинца араваьлча ша чат чу ца вало боху. Просмотраш дӀайоху, подписчикаша уведомление ца йоуьйту, ца гойту, новкъарло йо, жалобаш до постоянно, цхьа хӀума. Иза-м технически хӀума ду цара деш. Вуьшта ша со бегӀор дац, суна цара дийнахь буьйсанна эццахь яздеш, кхузахь яздеш, нахана накопительным образом гулдеш ду цара. Но явилась истина эр ду-кх вай. Иза гина лалош хӀуъа а цара леладахьа, бакъо, дело не в нас, дело в правде, которую мы говорим. Вай, мы никто, да, я рядовой человек. Со дӀаваьлча, хьаваьлча, бакъдерг ма дуй, дуьсандерг. И цундела главное не сколько смотрят, а сколько правды люди знают, сколько людей говорят правду. И ду главное. Новкъарло чӀогӀа йо. Не надо умирать ради Аллаха, надо жить на пути Аллаха и ради Аллаха приносить пользу своему народу, своей вере и этому миру. Да, Байн, совершенно верно. Асан, и в туз вода и другое боху, возьми на заметку, если есть возможность, свяжись с ним, это очень важно. Ифтиздуз, вода и другое боху, возьми на заметку. Со ца кхета ахь хӀун боху, хьонки жахар. Со ца кхетара. Ну, раскручен, Мустан, раскручен. Дело в этом же, правильно? ХӀинца, например, любой стрим юлуш хенахь шай уже систему, алгоритм, везде разные группаш чохь ву. Одновременно дӀасакхуссу. ТӀаккха раскрученный ву, хьоьга телефонаш етта, хьо там велла олу, хьуна там миллион долларш делла олу, юха там хьо иза даа, даа, сту, иштта болх бу и беш. Неважно, 2000 ву цигахь, 20 000 ву цигахь. Важно, мел мах бу цо дуьйцуш долу хӀуманна. Цуьнан мел мах бу. 2000 валахь, 12 000 валахь, митинг еш хенахь, массаг араволу, и саг дош хетий, я цо дуьйцуш дерг дош хетий, бакъ хетий. Вот это всё определяет. А и цифраш бен яц. Кхетий шу, это всего лишь цифры. Сегодня можно хьагайта, например, там, не 100 человек, например, а 10 тысяч человек хьагайта йиш ю. Ну, есть технологии, которые это могут поднять. Жима ахча дайчани, хьай команда хилчани, болх хилчани. Это делается. Вай 100 саг валахь, 100 саго иттанин дӀасакхуссарх, вай кху чохь 100 саго, например, вот YouTube чохь 93 саг ву вайн хьошар. Вай дӀасакхуссарх вай. Всё, больше людей появилось. И всё, и ду-кх. Неважно. Что так делается. Уже наоборот, дика ду, новкъарло йо цара, конечно, правду не узнают, там, вайн юкъе барт, и время они выигрывают этим. Но рано или поздно бакъдерг дӀа ма кхетий нахах, нахана шайна ма хаьий, вай ца дийцча, вай ца аьлча. Вай просто вай гӀазкхий биц ца балийта дуьйцу-кх вай царна, дагадоуьйтуш. Русня работает, в том числе предатели тоже, аса, они правду не любят. Да, они хотят убедить, что идея Ичкерии скомпрометировала себя и не оправдала надежд. Да, совершенно верно. Сегодня особенно активно СМИ муссируют тему ранения или кончины Залужного. Ну, умрёт Залужный, ранен он, цхьа разница ма яц. Залужный талантливый, хороший полководец, генерал. Ну, таких в Украине десятки, сотни. Возможно, сейчас куются новые тысячи таких. Поэтому Залужным. Дала мукъ лахь, жив-здоров, всё с ним будет хорошо, но ничего это не меняет, да. Технология получения из солнца, воздуха и воду бохург ву ас хьехош верг. А, кхийтар сан. А мила ву хьайна связаться де боху ата? Со ца кхийтар хьуна даже хьуна кижахар. Нам нужна Алла Дудаева, и на этом точка. Алла Дудаева йолуш ю шуна вай, Дала мукъ лахь. Что за игра так? Со виц ма велаш. Са декалош муха вицир ву? У Тузика на стене любят лестница. Асан со сан кхечу мукъан белареш. Кхетар бу хьуна, ахьа хӀун дуьйцу, Мустан? Хороший товар оптом не бывает, понимаете? Нам не нужно, чтобы все понимали. Массарна хаа дезаш дац цара. Вай тоъал хиъча тоьаш ду шуна. Ну, цхьа хӀума ду, Джамбула, ну, Джамбетов. Джамбетов вай, Хьусен. Цо цхьа къамел дира, шеца кафе чу, цхьа ара Ӏаш ву кхин гӀала. Шуна хеза хир ю-кх цуьнан къамел, цо цигахь деш долу къамел. Закаев вина, царна чӀогӀа нийса оценка елара цо, цара лелош дерг, и къизалла, и буьйгӀалла, и цигахь долларг, и шадерг. Цундела со цхьа хӀума ца кхийтар-кх со дац, и шадерг а кхеташ хилча, и Хьусейница, и дагавеа-кх суна, цхьа ала-м гӀертара со, хӀинца и кхинаг олу ас. ХӀинца и шадерг а кхета а кхетта, чӀогӀа точный оценка а ло цо, цара лелош дерг а боху цо, дӀакхомаш, эмоцеш дӀа а яхана ладоьгӀча цуьнга, да, цица кхоьссина, селхана накъосто и видео юхахьа а кхоьссина ладугӀуш Ӏийна со. Дика подготовленный речь ю цуьнан, он умеет изложить чётко шен мысль, изложить ю цо чётко тахана, хийла дас ца елла йолу оценка а елла цо Закаевна. Иза сен лелош ду ца хаьа суна цо. Но елла-кх цо цуьнан оценка, дац. Цхьа вопрос кхолло-кх сан просто. Если иштта и хилча, и Закаев иштта цунах кхетта хилча, Кадыровна тӀе хӀунда воьду? Хьо Россина дуьхьал хилча, Россия гӀаскхашна дуьхьал хилча, цара хьан нах байъина хилча, шадерг хилча, Z сахьти а доьхкина, Россию беш болу хӀинца и тӀом поддержать барий, Кадыровна тӀе вара. Оцунах, я так и не понял. Ну, как это так выходит, да? Оцунна жоп лур хир ду цо. Къоме лур ду, шен чурчарна лур ду цо цхьана дийнахь. Закаев ву хилча, Закаев вовзийра ву, нахана вовза, массарна вовзана уже. Оценка мощная яра, бакъдерг дийцича. Ас хӀинццалц ца елла йолу оценка яра иза, дац, нохчийн къоргий оценка яра. Ну, ас зачем тогда тӀаккха? Оцу тӀера, оццига дӀа а вахана, и да. Непонятно. Аса Закаевский канал, Тумсо канал, ма ца до цара атаковать. Не любите, когда говорят правду, Аслан, ни шаг назад, только вперёд. Да, Адам, ца до, вай канал новкъа ду, а цара шайна уьйшерг ца во цара, гасить ца во цара. Вайна хууш ма дуй, массарна кхеташ верг кхета ма кхетий кхунах вайга, ца кхеташ верг, это его уже проблемы. Кхетар ву, кхетар ву, потихоньку кхеташ а бу, хьа а бу, аьлла а олу и так далее. Аслан, является ли тебе авторитетом человек, который Аслан Масхадов называл за край деньги войны, то есть, Памил, для меня является авторитет человек, который стоит принципиально. ХӀинца вай олу-кх, там, ас олу-кх, например, тӀом беш болу наха, там, къонахий буй, майра буй. Оцу тӀом бина аьлла вац и майрий, къонахий. Майра ву иза, шен цхьа особо доьналла ду и тӀом бан. И тӀом гинчунна гӀор ду иза. Иштта газволчунна массаьрга балур бу аьлла хета и. Тахана гича, хийла даккха йича балур боций и тӀом. Цундела тӀом беш ши отдельно корматтал, доьналла, хьекъал, могашалла дукха хӀума уьш цига. Но и мел чӀогӀа тӀемало валахь, Кадыровайна юкъахь бу опыт йолуш нах бу, тӀемаш бина, оцу агӀо а бина, сен а бийлина, иштта да а са бу. Тахана уьш буй нохчий къонахий буй, уьш нохчий турпалхой буй, уьш бац. Бац. ТӀом бинера аьлла хуьлуш вац. Хьо верный своей идее бохург ду. То, что по поводу хӀинца Идиговин аьлла чукхоьссина бохург, хӀинца шуна бен дац, иштта цхьа тӀенехаш хьаькхчарна. Цхьа виса ца виса, но вот кхин ван вац. Но цу хӀуманна Ӏа яц ответаш ло. Цуьнан канал тӀе а дойла, цуьнан сайт тӀе а дойла, цуьнан Facebook тӀе а дойла, шу хьовсуш, цу тӀехь шуна ответаш карийр ду. Что-то могло быть подтасовано, что-то можно было Аслана неправильно понять. ТӀаккха, как чиновники, начальники, шайна юкъа лично хила къамел хир ду, кхин а хир ду. Суна ца хаьа и моменташ. Суна важнанага, гӀаьскхашца ву я вац. Да, коррупция очень важный момент. Да, цунах доказательств соьгахь яц. Но и коррупция бохург, это враг государства, враг народа, коррупция. Но оцу тӀамехьа коррупцих куьг ца хьакхалуш, оцу ахчана юкъахь хилларг схьа а висина вац, потому что массеран проблемаш яра. Ну, цунах ша долу ахча шена чу а дерзадина, массо а хӀуманах шена цунах бан вагӀа а хиъна, дальше цунах бизнес йина бохуш болу нах, это уже запатентованные преступники. А там цхьанна цхьаъ хиллийрий, я царна юкъера цхьаъ хиллийрий бохург, это, я не считаю, что хӀинца нужно это даже обсуждать. Хотя на всё это аят даёт полный юридический правовой ответ. Аса как, чтобы кому не интересно разбираться в ответах, аят аьлча ма той. Аслан Масхадовна олар коррупционер ву. Аслан Масхадовна олар дуккха хӀумаш наха. Цундела именно коррупция связана. Меня интересует, гӀаьскхашца ву я вац. Некъан ямарт хилла вуй оха вай идеян я вац. Всё, иду, у меня простые требования. Все люди с минусами, с плюсами, третье, десятое. Сан простое требование. Суна сайн Ӏедал деза суна. Не со Ӏедал хилла цу юкъе, цхьа влиять. Влиять там иштта до вай, каждый гражданин, цхьа хӀума кхуза деш верг как-то влияет, жима да, дукха да. А как Ӏедал себя действует, вот, верен он нашему пути, вот он приведёт к нас к будущему. Не верен он, значит, он нас продаст по пути. Вот и всё. Хьайн аьтту балахь, возьми его на заметку, ещё лучше будет, если ты задашь ему вопрос, он сам занимается этими технологиями. Суна ца войза, Хьонкижар, суна ца войза. Так, Ахмедов, ассаламу алейкум, Аслан. Хьусайн Исхана, мацахьа ву ахь, и мичахь ву? Ва алейкум ассалам. Ахмад, Хьусайн Исханов Венехь ву, иза болх беш ву. Кхин иштта общение ца хуьлу сан, потому что я занят там кое-какими своими тут делами. Чеченский демократический партия церан канал тӀехь хуьлу иза, цигахь вистхуьлуш хуьлу, дукха хан ю хаза аса цу тӀехь. Иштта хьал ду. Ассаламу алейкум, массаьрга маршалла ду. Ва алейкум ассалам. Дай свою оценку его действий Идигова. Я оценку Идигову давать не буду. Тем более я не знаю, какую оценку ты от меня требуешь. Я ницкъ аса хьуна елларг оценка яра в том, что он стоит на пути нашей свободы и независимости. Всё остальное, это занимаются правоохранительные органы. Хьоьгахь факташ юй, хӀара ахь эцций, хӀара ца эцций аьлла. Хьан ара а валий, публично Муса Таипов гира хьуна, вай канал тӀехь а веана, публично эцца цӀийно эццийра, эцца ахча а дара, Алла Дудаевас Грузия цӀийно дара Закаеве бохуш. Къамел деш. Хьал Абухан вари, Захар Абухаев вари, цхьаъ вара-кх цо вийцина, Мусас. Миллион дара ахча эций, хӀара диний, важа диний бохуш, цхьа хӀума дуьйцуш. Прямо было заявлено. Ответа не было никакого. Абсолютно. Но точно так же хьан юй факташ, хьан а яй, охьаеккха стол тӀе, хьан кхайкхий нахана. А что я давать оценку? Ну, хьо анонимный провокатор ву-кх, тӀаккха чу веана суьйгара цхьа оценка а яьккхина, а ядина, а и элар, а ядина, а важа элар, бохуш, Ӏамал деш ву-кх хьо. Провокаци еш ву, питана деш ву-кх хьо, по идее. Юй факташ хьан яй. Ӏайха яй, со ву хӀара али. Со ву, кху метте а ву, суьйгахь хӀара факт а ю али. Хьо хьайн государство лар, хьо мотт тухуш верг вац суна. Хьо хьайн государство, хьайн къам лардеш верг ву хьуна. Остальное это всё происки врагов, де хьуна. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Керла чу мел вогу маршо. Асан, вопрос. Ты по Корану и Сунне или по Конституции ЧРИ 92-го года? Аслан, вопрос. Ты по Корану и Сунне или по Конституции? Я по тому, как выбрал его величество господин чеченский народ. И Конституция 92-го года не противоречит исламу. А ты занимаешься подменой понятий и провокациями. Вот что я тебе скажу. Аса хьайна тӀе кетчуп йоттийта, когах диг твой раскрутить е а, Сафот. Мегар ду, Муста. Ва алейкум ассалам, керла чу мел верг. Асан, когда ты пришёл к этому мнению за Ичкерию, в смысле? Что ты имеешь в виду, пришёл к этому мнению? Например, в 17 лет, например, второй школе Котар-Юрта. А чу мартанера, а чу вохуш Котар-Юрта чу кхочуш. Цу чохь о дуй биар Къуръан тӀехь, 17 лет. ГӀала тӀом бан охьадахара тхо. Вот с тех пор у меня своя политика бала бацара, но эта идея моя, тха чохь дуьйцург дара иза, гондахь дуьйцург дара иза, тӀаккха идея суна. Я понимал, ну, вначале я не до конца понимал, дукха хӀумаш со ца кхийтара. Но тӀаьхьа кхийтара со, что вайна и вайн бакъонашна уьйш ю иза. Вайн геноцид ца яйта, вай ловза ца дайта, хьожа йогӀуш волу гӀаьскхичуьнга вай ловза ца дайта. Простой хӀума ду-кх иза, кхин идея хила хӀума дац и, там, будёновскаш я еш дац цигахь. Просто хьайн даг чохь хьайн кхетамехь хилчарна. И кхин приходить там, созреть, ма диннехь психологически, морально созреть дича, прийти дийр ду аьлла хета суна, муьлхха нохчо. Выгодно ду-кх иза, это выгодно. Это нам каждому это выгодно. Иметь своё защищённое государство. Хьо хӀун аьлла гӀерта со ца кхийтара, ну, я надеюсь, я ответил на твой вопрос. Ва алейкум ассалам, ва алейкум ассалам. С кем ты был? Я знаю просто с Катар-Юрта командиров. Мэн, я с кем был, я тебе говорить не буду. Командирш Котар-Юртара, хьуна бовзахь царна со вовза дагаван веза хьуна, ас тӀом бина хӀума ца дина хьуна, дакъалацар, цу юкъе хьийзар доцург дац. Кавказ гостиница чохь хилла, кхечу нахаца цумаш лела а дина, всегда болеть дина за свою. Кавказ гостиница ара 18-го дойлар, 17 января Кавказ гостиница чуьра ара дойлар. Командирш разный бара хьуна тхан, гӀаскхашца бойлаш бара хьуна тхан, гӀаскхашца ца бойлаш, дӀакъевлинарш бара хьуна тхан, дуккха бара хьуна. Но просто интересно было. Но ты заставляешь, задаёшь вопросы, которые меня, например, в России ещё одно уголовное дело против меня возбудят. ТӀаккха хьо иштта интерес йолуш и хилча, я думаю, тебе хватит мужества, хӀинца соьга запрос йира, хьан чу а велла, хьайн юьхь гойтуш, хьо мила ву соьга ала. Туьар ма ду хьуна, дуй, оццул командирш бойуш, хьо Европехь хир ву, тӀаккха хьуна кхерам бац. Хьан чу вогӀур варий хьо? Иштта вайшиннан къамел дайта, заодно Ӏа мичахь бина дуьйцур дара. Валур вац. Ну, вивар, WhatsApp тӀе толо соьга телефон. Хьан то йиш ю я WhatsApp тӀе? WhatsApp ю со кху чохь. Телефон номер. Ас и язйо. Хьан то я? Ну, хӀума дац хьо молодой вала. Ас ца бина я молодой. То хӀума дац, молодой. ТӀом бан никогда не поздно было. Просто ас беш болу тӀом чӀогӀа бала хьо маца хилла кхетта, а хоьттаделла боху ас. Давай тӀаккха, ас иза номер язйо, хьажал. Хьажал, сан WhatsApp ю хьуна. Давай, иштта цхьа, ну, бала кхочуш, тӀаьхьа гӀерташ ма ву хӀуманна, мичахь хиллий, маца кхеттий. ТӀаккха давай цхьа тера хуьлу вайшинна, рамкаш яц. Хьан а бу цара родственникаш, сан а бу цара родственникаш. Хьуна до цара уголовное дело, суна до цара уголовное дело. ТӀаккха давай дальше. ДӀа ца еа моьтту суна. ДӀаязъе, дӀа а олу. ДӀаязйо я, видимо, чекх ца йолуьйту моьтту суна цо. Почему-то номер телефона. Хьажал, +49 174 152 38 84. Хьан то, хьан то, вистхуьлу вайши. Иштта хила ма дезий вай деш дерг, ца деза? Сан телефон YouTube чохь массанхьа а яьржина ю, сан открытый номер ю хӀара, сан рабочий номер ю хӀара. YouTube чохь хӀора видео кӀелахьа, сан и видео номер хӀинца уже чуйилла йолаелла, цу чохь ю хьуна тӀаьхьара видеош кӀелахь. Массанхьа а WhatsApp сан номер. Цхьа а проблема яц. Стрим чу а вала ца ло ша ма боху цо, цундела боху ас. Шишта хаттар дича, шта шайн кӀалда а кховш, шта атта ма хуьлий дийца, давай цхьаьний до вайшимма хӀара деш дерг. Суна дерг хьуна а хир ду, хьуна хуьлуш дерг суна хир ду, хӀун дийр ду? Бийр бу-кх вай болх. Может, хьо чӀогӀа ма ву йо, наверное. Проверим. ЧӀогӀанаш безам беза вайн, грамотный, майра, доьналла долуш нах безам безар вай. Ну ладно. Так, ассаламу алейкум, Асан Хьусен. Так. Ас цхьа хӀума эр ду, Украинехь тӀетаьӀӀина нохчийн къоман тӀех дискредитаци дӀахьуш ю массо а канал тӀехь, нохчий я гӀазкхий цхьаъш бу, Нохчийчу Украина репараци яла езаш ю. Дика ду ахь и, цу хӀуман тидам бо, Джохар. Хьуна бакъдерг дийца, это йоккха проблема ю шуна, вайн дискредитаци ян гӀерта къахьоьга дуккха хан яра цара. Дуккха хан яра цара. И дискредитаци цара йийр ю шуна. И ян гӀерташ бохкуш бу шуна уьш. ХӀинца вай репарацеш лур ю, яри важи бохуш, вайгара дуьйцуш ду, вай яла еза бохуш репараци. Репарацеш ялахь Кадырова яла еза, репарацеш нохчаша яла ца еза. Вай лур а яц, цхьанна вайна йогӀу репараци массаьрга. Но факт, это проблема, очень серьёзная проблема. И просто так долийна дац, ахь цунна тидам бо дика а ду, чӀогӀа вай бан безаш а бу, цу Ӏедало бан безаш бу, правительство, президиум правительствано дан бан безаш бу, общественникаш бу. Вай и хӀума дийца деза, хӀей нохчий. Дийца, хотя бы надо начать говорить на эту тему. Иштта хӀума ду. Аслан, да, всё будет Ичкерия. Политика есть политика. Когда восстановим свою республику, поколение наше будет достойно, иметь свой закон, свои правила. Во главе я вижу надо Америка. Во главе хила ца еза, вай союзник хила еза иза. НАТОца, Америкаца вай союзникаш хила беза. ЧӀогӀачаьрца дан деза вай дружить. И хӀинца нохчаша вайна хӀинццалц вай дойуш, вай дан хӀума доцуш, церга бала дан лаьцна дан хӀума доцуш, хӀинца, например, Москва цхьаъ веача хенахь, встретить иштта машен Москва гойтуш иштта круг оьккхуьйтара-кх ас наггахь тӀаккха, вокзале веанарг, Кремль юххе ваьлла. Удобно хуьлура-кх дац. Кремль юххе хьо постоянно тӀехволуша, я вуьшта виган, Москва гайта, Кремль гайта вигчу хенахь, цхьаъ ца хуьлура. Делла де ма бомба тоезара окху чу бохуш, вайна бомбанаш етташ, цу бомбанаш кӀелара хьабаьхкинарш ма хуьлурий. Кремль чу Ӏожий, Делла де ма бомба тоезара кху чу олура. ТӀаккха тахана хӀинца бомба етта ца еза. Тахана гӀаьскхашна уже етташ ю и бомбанаш. Вай просто дӀабовзийта беза гӀаьскхи. Информационно нужно работать, информационная площадка должна быть. Свободная, независимая, профессиональная, грамотная площадка должна. Как-то так, да. Аслан, да не обращай внимания, когда войны, в том числе Аслан, армия сделала таких, как я, да, ну, таких, как он, будут бегали, дали боя, просто новость, что просто передай, Аслан. Иза ма тӀаш вара иза. Уже Фейгин, Пиантковский, Латынина, кхиберш иза Ӏалашо ю царна вай беха. Да, совершенно верно, Эсти, совершенно верно. Шайн болх хьабеш бу, вай цхьана дийнахь, цхьана минотан вай совцахь, вай юха беха дийр ду. Юха вай террористаш хир ду шуна, юха вай чӀогӀа боьха хӀумаш хир ю шуна, ша еш кху дуьнен тӀехь уггар адамаш дууш дерш вай хир ду шуна. Вай мегар дац совца. Аслан, Ичкери молуш наблюдать дан деза. Ичкери молуш деза. Аслан. Так, Масац, салам алейкум. Ва алейкум ассалам, Гилани, марша вогӀийла, буьйса дика хуьлда. Хьан оьру буьйса дика. Не будет никогда. Чего не будет, Скорпион? Так, царна массарна вай беха аьтту луш берш муьлш бу? ТӀаккха, Джохар, продолжай. Муьлш бу тӀаккха царна вай беха аьтту луш берш? Дийцалаш, валла, Джохар, тебе почаще, хьо оцу, хӀу ю вара? Твиттер чохь ву моьтту суна, вуй, Джохар? Вуй хьо Твиттер чохь яздина, тӀаккха и хьайн канал дац цу тӀехь, залог успеха вуй, хаьий шуна, система ю шуна. Каждый день нужно что-то выкладывать. Каждый день мы должны информировать. Каждый божий день. ТӀаккха архив а гулло шуна иштта. ЧӀогӀа важный вайн историн архив ю, вайн уьйшанниг. Вай непредвзятый, независимый, объективный вай оценкана, вай делша окху боккха аьшпашна юкъахь, окху боккха гӀуртана юкъахь, и чуточка, толика свободы, чистоты, правды, иза юьсур ю шуна. Иза дахьараш, мала ца еш, дац, хӀора дийнахь. Кадыровара бу. Кадыровара буй теша, Кадыровара хила ца Ӏа. Не будет никогда Ичкерии, к сожалению. Скорпион, ты очень сильно ошибаешься. Была, есть и будет Ичкерия. Дер будет. Бакъарчун телемарафон юкъ. Вай цӀеран марионеткаш ю. ЦӀеран марионеткаш. Была и на этом всё, бо. Нет, Скорпион, не всё. Мусульманка 95. Ва, Гай, дика ду, дика ду. Вай, Делах ваьлла саг ву-кх и ша. Цо хьанна хӀу а аьлча, хӀу разница ю, ала? Какая разница? Цо хьанна гӀаьскхаш хьавайтан, гӀаьскхи белло ву-кх иза. Цо хьанна хӀу а аьлла, никакой роли не играет. Никакой. Друг друга едят. Видно же. Да, есть такая проблема, Скорпион. Ну, что поделаешь, гӀаьскхаш После оккупации не всё так, вай хьал иштта ма дуй тахана, вай оккупаци чу вай Ӏадитан ма даци. Оккупаци йина, хӀаллакдина вай Ӏадитнехь, вай уже давно вай юха сформироваться дина, вай Ӏедал долуш. Вай Ӏедало функционировать дийр дара, и царна еш йолу дискредитацеш, аьшпаш, кхерабарш, там, кхидерг, важдерг. В любом случае, над нами работа ведётся. Эксперимент продолжается. Полностью шайга далуш дерг хьадеш бу. Через нашу Ичкерию они влияют на западную, на американскую, английскую политику, на европейскую политику. Болх бу беш. Вай Ӏий ца деза. ТӀе асан тузики вообще ладогӀа дац ас тохь. ХӀун дуьйцу хьожа ву со жим хьокъ лаьцна хӀумма оле хьош. Хьо хьеха вай. Цара хьехавича ца хьеча разница яцара. Шайн задание ю церан. Конкретно хӀинца и Джамбетов дӀаваханчу дуьйна да, хӀинца вай цигара йолу и батальонаш, и цигахь батальонаш боцурш отдельно дуккха нохчаш ма буй, диясия. Массеран сий дай гӀерташ бу. И единственное, что могут сделать цигахь берш, объединиться и сказать, шайн барт буй гайта. Кхин цхьа а хӀума ца да. Вот, и дан деза. Вай президиум, правительство поддержать деш. Не политики бохуш. Ну, дукха хӀумаш дукха цигахь дац. Тайп-тайпана нах бу, цхьаъ чӀир эцна бахана бу, вуьш шайн цхьацца агӀо нисбелла бу, вуьш идейный бу, вуьш бу. Ну, тайп-тайпана нах бу. Надо работать, надо работать. Вайн ца хаарах, вайн мостагӀашна хаьа. Да. Кадырова друг Шмакова Тузики бусалба брат ма ву. Кадырови друг Шмаков Тузики бусалба брат ма ву, да. Джамбеков уже Африкехь или Аравиехь дикаш лелаш ву виъ охрана йолуш. И цунна дезарг дара как раз виъ охранник волуш. Иза вай Ӏехадеш ду шуна, цӀа дала дан дац, специально лелаш ду шуна. ХӀинца маьждигехь выступление яра цуьнан. Суна-м цу маьждиг чохь и воцуш санна дара иза, къамел, конечно, мощный туьйра. Ну, я не знаю, Дала диканиг дойла кхунах, Дала диканиг дойла. Асан, зачем им, где ты воевал и с кем был? Никто не говорит правду, я тоже до конца не верил, Асан, но потихоньку, потихоньку, тихо, молча смотрел и сделал свои выводы. Так всё только Адам, всех мало, всех мало. Мы, как обычно, мы все должны где-то что-то делать, Адам. И всё. И вай ваьш долу-долча, жим-жим дӀагӀиртчарна. Всё будет отлично. Мы, как обычно, стали временно разменная монета. На сей раз уже для Украины. Никакого геноцида, никакой оккупации Украина не признала и не признает. Ас аьлларг диц ма дийлаш. Жагар, вай цхьа дахьам хир ду, вай Ӏад йиш яц, признать дан ма дини, наша территория, парламент признал, Рада признала. Аса Аллах Дала дог хьостийла, дерриг вай хьонки, массера хьостийла вай, массера дог. Джамбетов уже мухи так. Джамбетов до поездки домой был в гостях у Умарова Абу Хамзы. Ну, это ни о чём Сулейми Мурад не говорит. Потому что, ну, о чём-то это говорит, но ещё 100% да о чём. Ну, может, для дискредитации, может, для чего-то ещё. Дала мукъ лахь диканиг хир ду. президент не подписал. Рада-то признала, Рада-то проголосовала единогласно, то есть без одного голоса против. Как же проект поставим? Просто президент не подписал пока. Ничего, всё это будет, всё это будет сделано. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Мегар ду, оцу тӀе аса стрим дӀаерза ду, вежарий, йижарий. Завтра стрим будет на русском языке, кхана гӀазкхийн маттахь ю шуна стрим 8 даьлча. ХӀинца вай 8 даьлча йийр ю. Даже хьалхе, хотя, может, и в 9 уже можно делать. Посмотрим. ХӀора ду вайн. Оцу тӀе аса стрим дӀаерза ду, вежарий, йижарий. Дала диканиг дойла кхунах, Дала толам лойла вай нохчийн къам цӀарах кхосса кечдеш ду шуна, дин Россия смута кечлуш ю шуна, вай кийча хила дезаш ду шуна. Вай кхо аьррахь долчаьрга далур ду шуна, цу цӀа болчаьрга гӀо, цу цӀа болчеран шайн давам хир дац шуна, дукха болчеран. Дала диканиг дойла кхунах. Не было никакого постановления, не обманывайте самих себя. Как же не было? Было же решение, решение Рады. Рада же проголосовала за то, чтобы признать. Президент не ратифицировал его. Но сам факт имеется же, голосование самого парламента Украины. У меня есть на канале видео по самому голосованию. И Зеленский подпишет. Посмотрим. Мегар ду, массеран буьйса декъала йойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, Дала мукъ лахь, шадерг а Ичкери хир ду-кх шуна. Буьйса декъала йойла массеран.